gito kiri mu mutima wa Afrika, Uburundi. Hari ibiremwa vy'inkomezi bicecekeye ariko biteye ubwoba. Mu mazi ya Lake Tanganyika haravugwa inkuru y'ingona yitwa Gustave. Mu mashamba yijimye hari inzoka zibiri, Cobra na Python, zifise uburyo butandukanye bwo kwica. Uyu munsi tugiye kwinjira mu isi y'ibikoko biteye ubwoba. Gustave, izina rituma abantu benshi bahagarika imitima. Ni ingona bavuga ko yabaye mu mazi ya Lake Tanganyika no mu ruzi rwa Rusizi. Bavuga ko yari nini bidasanzwe kandi ko yariye abantu benshi cyane. Ariko ukuri ni ukuwe. Abahinga bavuga ko ari ubwoko bwa Nile crocodile, imwe mu ngona nini ku isi. Iba mu mazi, irindira igihe kirekire, ifata uwo ibonye mu kanya gato. Ingona ntiyiruka inyuma y'uwuyihunga, irarindira, ikinyegeza, hanyuma igatera atawuvyiteze. Gustave ishobora kuba yararenze mu nkuru z'abantu, ariko ingona nini zirahari kandi zirashobora kwica. Mu mashamba y'Uburundi hari umwami w'ubumara, ariwe Cobra, inzoka nini cyane ifise ubumara bukomeye. Iramenagura, igahanga, igukomora vuba cyane. Iyo Cobra ishavuye irahaguruka, igafungura, igahaga, nk'aho iri kuvuga iti wegere ndaguhitane. Irya imbeba, inyoni, itera amagi, abana bavukana ubumara. Si inzoka nini cyane, ariko ni imwe mu zica cyane. Abantu benshi batinya Cobra, kandi koko ni inzoka isaba kwirinda cyane. Python yo ni inzoka nini, itavuga, itagira ubumara, ariko ifise inguvu ziteye ubwoba. Ifata icyo ibonye ikagifunga buhoro buhoro, ikacizingirako gushika gipfuye. Ntiyihutira, ntiyiruka, ariko iyo igufashe nta gusubira inyuma. Ifungura inkoko, impene n'ibindi bikoko. Itera amagi, irayakingira, iyakuriramwo, ndetse irakura igashika ku bunini nyene buniniya cyane. Gustave, Cobra, Python zose ziteye ubwoba, ariko si abasi b'abantu. Ni igice c'ibidukikije. Ziratwigisha kubaha kamere, kwirinda no gutahura isi turimo. Ubwoba si bubi iyo butwigisha kwitonda, ariko ubumenyi nibwo buduha ukuri. Wiyumvira iki kuri ibi bikoko? Shira icyumviro cyawe hasi muri komanteri, kandi ukurikirane Muso TV. Wifuza kuza urabona ibindi biganiro n'inkuru utaruzi, gira subscribe kuri channel yacu kugira ngo ubashe kwibonera inkuru ziteye ubwoba ndetse n'inkuru zigisha ngaha kuri Muso TV. Bari kumwe na Genix Antboy aka Bakayosa Kayisufu Nyanga.